Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anire matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, o ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikia magerione, no indi utweberie uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wa mpumbire, na wampethirie Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningutegurira na mathithia ja riua riri, kajakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite uiene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurotura manani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Nkugwata ugeni kiumia kingi gikieru, Jumatatu ya ntariki 17, mweri jwa 8, mwaka jwa 2020. Kithomo kia mbere, Jumatatu ya narua, ni kuuma ndene ya kiroria Ezekiel 24, mustari jwa 15 mwanka mustari jwa 23. Na mworoto jwa kithomo ni gikuu kia mwekuru wa kiroria. Kithomo. Ningi Mwathani ni ambaririe kairi arambira atiri, Mutaana wa muntu, ndi akui kuuraga muntu uria wendete mono. Naagwe ukamuririra kana withikiira niuntu bwawe. Ukarira na inya wija kwigigua. Ikira kiremba na wikire iratu, na ugakunika kanyua kana uria biakuria biria birijagwa ni baria baithikirite. Ntuku iu rukiri, ni ndaaragiria antu. Ugoro bwayo mwekuru wakwa arakua. Runene ndirathithia o uria nderi nthithie. Antu ni bamburagia uju, "Twire gitumi kia mantu jaja. Natia uu ukuthithia?" Tontu buu ndirabacokeria ati Mwathani ni arambariritie ambira atiri, "Ira antu ba Israeli ati Mwathani Murungu ariuga uju, atiri, ngekirithia kiuru kiria bwikumagiria mugiro, kiuru kiu bwonaga bukagwirua na bukang'anirwa. Ningi antu benu babethi baria bakethirwa batigere Jerusalemu bakooragirwa ndwene. Riu buthithie o uria uuni nthithitie, bugaikunika mothiu bukithikira, kana buria biakuria biria birijagwa ni baria baithikirite." Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo kiri aana bawe, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Zaburi ya narua iriti ndene ya Kurikithania Maathana, Kurikithania Maathana 32, mustari jwa 18, jwa 19, mustari jwa 20 na mustari jwa 21. Aja, kiri Kurikithia Maathana, rwimbo rwa gwitikiria ni mutino juria jugakarikira baria bonthe baunite na batathikaira kirikaniro kiao na Mwene Inya Murungu. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yandiki ni muthure Mathayo. Mwathani arokumwa. Ni Mathayo 19, mustari jwa 16 mwanka mustari jwa 22. Kithomo. Muntu umwe ni eetire kiri Jesu na aramuuria atiri, "Muritani, ni untu buriku bubwega mbwirite kuthithia nikenda nkoona uturo bwa kenya na kenya?" Jesu aramwira, "Niki ukumbuuria mantu jegie untu bubwega? Kuri umwe aki uri umwega. Ukenda kwona uturo bwa kenya na kenya, thingata maathana." Muntu uu aramuuria, "Jariku?" Nawe Jesu aramwira, "Ukooragana, na ukathungira, na ukaiya, na ugatwira muntu ungi bwa urongo. Tiaga abaagu na nyakwe, na wendage muntu ungi ta uria uciendete." Muntu uu aramwira atiri, "Ni ntwire kuthingata maathana jau jonthe, ni buriku bungi mbwirite kuthithia?" Jesu aramwira, "Ukenda kwaa umwagiru buru, ita wendie into biaku na ugaire nkia mbeca iu, naagwe ukethirwa uri na utonga iguru. Riu wije unthingate." Riria aigirwe uu, araciitira aigitue bubui niuntu ni aari gitonga gikinene. Evangelio ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Baba, ni tugucokeria nkatho o kairi rukiri rwa narua niuntu bwa mugambo jwaku juria twarikia kwigua ndene ya kithomo kia mbere, kiroria Ezekieli, Zaburi ya narua kuuma ndene ya Kurikithia Mathana, wamwe na Evanjeli kuuma ndene ya Muthure Mathayo. Mwathani, ngatwariria na utugurire mugambo jwaku, nikenda tumenya nkuruki uria ukwenda na bautwi Jumatatu iji ya narua. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, ni rukiri ruthongi kairi rwa mwanenya Murungu atunenkerete. Kithomo kia mbere kuuma ndene kiroria Ezekieli, ni mwekuru Ezekieli tukwona agikua. Ezekieli nendete Murungu mono, na nio Mwathani akumwira, "Nkoraga umwe wa baria wendete, na ntikwenda wija kwithikira, wija gukunika metho jaku, wija kuria biria birijagwa ni baria bakwithikira." Yesu Kristo aritugwata ugeni rukiri rwa narua nikenda muntu wonthe ma ategere uturo bwawe, ategere endwa bawe, ategere family yawe, ategere gintu kiu wendete na inya mono. Kiu kiumba gutuma attachment yaku na Murungu ikethirwa itio. Nikio tumekwona ndene ya Zaburi ya ntuku ija ni rukurikithania Mathana, ni mutino juria jukaumira baria bonthe batithingata kirikaniro kiao na Mwene Inya Murungu. Baba Mumbi wa iguru na nthi, gukurukira kithomo kia Evangelio, arituririkania rukiri rwa narua. We have a duty, we have a responsibility to perform. Na responsibility yetu ja Mukristo, rukiri rwa narua Mwathani akwonekaniritwe na kiumia gikieru, ni kuthingata maathana jawe, maathana 10 ja Murungu. Rukiri rwa narua uni na ugo no tuciuria atiri, nimbi mbati kuthithia nkuruki nikenda mbita na mbere gukenia Murungu? Nimbi mbati kuthithia nkuruki nikenda uturo bwakwa bwagira kinya nkuruki? Nimbi mbati kuthithia nkuruki nikenda ngugi yakwa ikagira? Yesu Kristo aritwira rukiri rwa narua tuthingate mawatho. Lakini at the end of the day, kiu uri nakio, witikio buu uri nabu, ngugi iu uri nayo, are you ready to sacrifice ngugi iu yaku? Are you ready to sacrifice kanya gaku? Uri tayari inya kunenkanira mwana waku, mukuru waku, mwekuru waku na ngugi yaku niuntu bwa kumithia Murungu? Twina utonga bubwingi buria Murungu atunenkerete, utonga bwa thaa, utonga bwa ngugi, utonga bwa ndithia, utonga bwa urombi, bionthe ma Ngai natunenkerete. Lakini guciata ni gintu kia bata mono kiri Mukristo wonthe. Ukiumara rukiri rwa narua, Ngai gete na mbere gutongera na gukutharima, na nkuruki umenye nimbi ubati kuthithia nikenda ukona unene bwa iguru. Baba Ngai Mumbi wa iguru na nthi, nitugucokeria nkatho na gwitegura njirene ciaku Jumatatu iji ya narua. Reka Ngai uturitane guciata, reka Ngai uturitane gutethia baria bangi bati guciumba, reka Mwathani ututethie turimire kamuda ga nkoro na njira ya kumenya nimbi yongwa tubati kuthithia nikenda tutumikira na tukeneia magita jonthe ma. Tugwitegura njirene ciaku, tutongere Jumatatu iji ya narua, tuguturire, tugukumia na tugukathe magita jonthe. Ritwa ria Jesu Kristo twaromba na gucokia nkatho. Arokuma gwithia na mutana na mwamukembu, oja kamuna nandi na magita jonthe, na maganene ja miaka acia. Iromba kiri nkoro njega ma ya Jesu, nkoro njega ma ya Jesu, niguo kauma kaitharimo na kubo kunthe, ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kugwigua na ncamari ciakwa cia riua riri. Ntethia ntwike mwinyia, uboreri na nkoro ntiembu na mwathikiri wendi bwaku, mbeberia mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wigano bwaku bikarage nani magita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mbitwa Munene Gitonga Kagwi, tucemanie ruju kairi thaa 10 cia rukiri, na ukorirua gusubscribe kiri YouTube channel yetu, Kwirigira Mwathani, twite na mbere kurikithia ngwataniro yetu na Mwanenya Murungu. Have a blessed Monday. Riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina.